Samung Shitra tangnai dongni yago degar surjagoi choprok zakha khorok ba borok patimung hezamara murabari amsayo. Tangshalo samung shitra tangnai dongni yago degar surjagoi choprok zakha khorok ba borok patimung hezamara murabari amsayo. Aboni yagulo borong no rohor zakha jibi hangkor shakham nogo. Koktoma bishingti shawi mangkha hezamara RD block ni bishingo khobjangnai murabari amsaini jugol deborma mungoi khoroksha borok khwaini kifil tongma jorawo achomsha lamao sinijak bini bayap mung sopon debormano nugoi ringhormani fiaba chuak nungjak tongma bagoi tangoi bono ringhorna nanghene borongni bishingo nugjakha kisa kok banglaimani obohai jorano chuak kefe sopon debormani basas laphayoi malkhungni kariwai degar baisure rifayo hine koktoma Silong darah kai iko kwani hai tongpo kai o sopon hoi sai ka puta sinma borok ngai kai sopon iko pilan sini darah no ipiri hai ka po ka darah bathak dia iko sore bazar hayoi bathak pai ka po ka omse soklai buku sopon jwa ke phe ga soklai bukai darah iko kun khai buri angai nogo hayoi iko bukai borok saka ka salanya bagi borok thanglai ka ni kai Akasha sopono sasla simaya kupu busazla biang jan haye je degari tong phajapo iko dara no ga abu jangnai no bisiri jaka ka kotoma ka thanga bono sunna bo motoliya nge ta go sisaya tin nga no kupo sisana ni sijaka sijaka sipu ga tema sudara bante no bokhamiya iko operation khajake bo sisaka ga sisawo oga sinong Pasbai no khajaka. Pasbai ni bisma jibi mangda. Jibi wo khai ko tinjora degar sujaka ga dara koto hongkai iko yak joto ko sa iko degar baira jak mani. Ga tai maso dara sikon bo mokor joto no moguri wo samsa wo thangba ka joto no ta ga antiyo ko sang thaka. Ga tini te bo boro abon mokor ro kunu jang ma sai mana liya ga sinong ni bo joto ro sawo ta he tongo operation chol na hin sawo. Cái có thấy miếng có ta bảo con thấy có ta tao sẽ lên rồi đó. Nông này ở cà mini mu. Chỉ là cà mini cái hay là mà murabai. Murabai. Giờ ở Pa Zone này cái school cho nó thôi chứ ba dokumen này rồi mình tâm. Đã là có tên bung khai rồi gì để bảo mà cái đã chỉ còn khai hai mươi để bảo mà cái đã là có tên khai đi có chỉ còn để bảo mà thế còn đã chỉ còn khai đi có bị bảo để bảo mà anh bớt thành cái mà để bảo mà. Nên Kurmani ya gulo keso berada kan. Iko tanah rokai tu iko khai jalan kah, gak tak sudah tu hayat tetap ber. Ini mu? Anbung keraki deh berma. Paithago rakhi debormani khukti shawi mangkha o khorok ba degar surjangnai rok borok bata bu phayung te sha khamnogo borok tabu boklai jakhine shawi mangkha